Starije žene čine većinu ženske populacije u Crnoj Gori. Njihove potrebe su često zanemarene, a njihovi glasovi nečujni. Zanemarivanje njihovih prava, potreba i sigurnosti, to je nasilje koje ne vidimo. Vidim te. Važna si mi. Brinem o tebi. Nasilje nad ženama nema ni godine ni opravdanja. Brinimo o našim majkama, babama, komšinicama. One zaslužuju sigurnost i dostojanstvo.